Dobra wróżka Gladiola, zaniepokojona losami Kipa, ponownie sprowadziła Dorotę do krainy Oz. Tymczasem zbuntowane dziewczęta z całego państwa nacierały na pałac. Była z nimi czarownica z zachodu. Król Strach sprowadził nawet na pomoc blaszanego drwala. Oblężeni w pałacu przyjaciele zbudowali latającego cudaka, którego Tip ożywił proszkiem życia. Dzięki temu wszyscy szczęśliwie uciekli. Czarownica nie posiadała się z wściekłości. Na razie wszystko się udawało, ale niestety... Niestety i tym razem czarownica z zachodu nie dała za wygraną. Spowodowała katastrofę. Latający cudak spadł na szklane miasto. Jesteśmy niewinni, tłumaczył Strach, ale daremnie. Czekał ich sąd. Który to już koszyk szkła? 190 i 191. Już czwarty dzień wozimy zbite szkło. To już 150 stłuczona szyba. Zmiataj i zmiataj i zmiataj, a potłuczonych szyb wcale nie ubywa. Uwaga, leci szkło! Oj, już nie mamy siły. Tyle szkła! Wychodzić! O, najwyższy czas. Było nam bardzo niewygodnie. Ruszać, nie gadać, wychodzić! Jakaż to kraina, panie strażniku? Kraina mangabów! Aha. A te słońca? Co to jest? Sztuczne słońca. Ostatni cud techniki. Sztuczne słońca? Nic nie rozumiecie. Może hymn mangabów rozjaśni wam mózgi. Śpiewać! 3, 4! Ani mroku, ani chłodu, ani strachu, ani głodu. Ani trwogi, ani śmiechu, ani smutku, ani grzechu. Witaminy tylko syntetyczne. I te słońca mechaniczne. Doskonała kraina mangabów. Doskonała kraina mangabów. Mangabów. Ja wolę prawdziwe słońce i noc z gwiazdami. Głupia jesteś. Naprzód. Ej, panie komendo, dokąd nas prowadzisz? Na przesłuchanie do księcia mangabów. Jesteśmy na rozkazy, władco. Książę, oskarżeni już czekają. Tak. Ha.
Zaczynaj, czarowniku! Co macie na swoje usprawiedliwienie? Przepraszam, spadliśmy z nieba zupełnie przypadkowo. Niech mówi dyniogłowy, przynajmniej do czegoś podobny, bo reszta to same dziwolągi. O, ten w cylindrze także jest, no był rośliną. Książę ma zawsze rację, zawsze. Możesz mówić dalej. Jesteśmy całkowicie niewinni. Nieprawda! Kłamstwo! Chcecie zagarnąć nasze królestwo, a? Głupstwa gadasz! Po co nam wasze królestwo? Dość mamy własnych kłopotów na głowie. O, za wiele sobie pozwalasz! Ojej! Co się ze mną dzieje? On mnie skaleczył! Otruł! Ojej! Muszę się! Umieram! Ratunku! Ratunku! Uratowałeś mi życie! Słuchajcie! On jest na wierzchu kolczasty, ale w środku to tylko zwyczajny kartofel! Co za głupota! Oczywiście w królestwie Mangabów wszyscy są roślinami. A wy czym jesteście? My? My jesteśmy z krwi i kości. Nie wszyscy. A no właśnie, bo ja na przykład byłem kiedyś... Ach, kiedyś ja także. Co było, to było. Nie mamy złych zamiarów. A ten, o tu czarownik... Właśnie! Hej, straż! Wyrzucić go! Zabraniam zasadzać! Dość mam czarowników! Nie pytał mnie o zdanie! Co to znaczy zasadzać? Nic nie rozumiecie! Za mną! Zapoznam was z prawami tego królestwa, a potem wydam jedynie słuszny wyrok. Najpierw tutaj. Samodzielnego życia, dopóki nie opuści rodzinnej grządki. Dopiero kiedy całkiem dojrzeje, można go wyrwać albo oddzielić od łodygi. Uczyć nie potrzebuje się niczego. Umie wszystko, co potrzeba. Aha. A czy oni jedzą? Jesteśmy zbudowani doskonale. Obywamy się bez jedzenia. To tak samo jak ja. I ja też, i ja! Za mną! Czy długo żyją? Wystarczająco, chyba że... Chyba że co? Chyba że ktoś wypuści kiełki. Kiełki? To co wtedy? Co? Trzeba go zasadzić. To wszystko. Rozumiem. Zasadzić. A czy ty także wyrosłeś z takiego zasadzonego taty? Oczywiście. Pokażę wam zaraz rodzinną rabatę.
oto rodzinny krzew królewskiego rodu. Jaki piękny! A to kto? Moja następczyni. Kiedy dojrzeje, będę musiał oddać jej władzę. Ale na to jeszcze sobie poczeka. Wygląda na całkiem dojrzałą. Nie wolno dotykać! Co to? Wstrętne pcisko! A pójdziesz! Toto, wracaj! Co się stało, niegrzeczny piesek? Wiesz co? Mam pomysł. Posłuchaj. Trzeba zerwać księżniczkę. Rozumiem. Książę utraci władzę, a ona uwolni nas bez tej głupiej kary. Oddaj koronę Manganów! Nie. Już czas! No! No! Straż! Zasadzić go! Ale pod karą śmierci zabraniam podlewać! Niech żyje księżniczka Manganów! Hurra! Powrócimy pod niebo szczęśliwe i pod słońce wrócimy prawdziwe. Tam, gdzie ptaki fruwają w przestworzach, gdzie o świcie zapala się zorza. Nadzieja zielona iskierka, to pączek wiosenny na drzewie, to wody deszczowej kropelka i słońce świecące na niebie. Umieram z głodu. Tam widziałam truskawki. Wyglądały bardzo zwyczajnie. O! Zwyczajna, wielka i smaczna. Nie podobają mi się ci Mangabowie, jacyś tacy zimni. Ach, nie płynie w nich ciepła krew. Tylko soki warzywno-owocowe. To dlatego. Nie mają serc, nie potrafią kochać. A, to ich sprawa, byle tylko uwolnili nas. Przywołaj mi czarownika! Nie mamy czarownika, wasza wysokość. Jeden z przybyszy rozłupał go na kawałki. Więc zobacz, czy na plantacji czarowników nie dojrzał już następny! Jest jakiś czarownik. Co robić? Co robić? Ech, nie możemy przecież czekać bez końca i nie wiadomo na co. Może zapomnieli już o nas? Oj, oj, nie! Nie idą tutaj!
nam marsz! Nieproszeni przybysze, rozmawiałam z moim doradcą. Przebywanie tu obcych zagraża królestwu Mangabów. Bardzo chętnie wniesiemy się, wasza wysokość, tylko jak? Pamiętaj, co masz zrobić. Nie możecie opuścić kraju Mangabów, ale pozostać także nie możecie. To jak zatem należy postąpić? No jak? Dyniogłowego zasadzimy. Może coś jeszcze z niego wyrośnie. A reszta zostanie uwięziona w ogrodzie drapieżnej winorośli. Nie chcę, nie chcę. Nie będę wyrastał. Ja z tobą, ja zawsze z tobą. To niesprawiedliwe. Zapomniałaś, kto cię uwolnił? Jesteś niewdzięczna, księżniczko Mangabów. Masz złych doradców. Mnie posłuchaj. Nie pożałujesz, zobaczysz. Odprowadzić! Mądra jesteś, bardzo mądra. Jaki dziwny ogród. Nie podoba mi się tutaj, co z nami będzie. Co oni zrobili? Okropność jej! Zobacz, co tam się dzieje. Musimy stąd uciekać, to pewne. Ale jak? Dobry piesek, nie bój się, Toto. Och, patrzcie! Uciekajcie w stronę bramy! Są, kochani, czekają na nas! Przełaź, piesku! Uważaj, Kuba, twoja głowa! Złapałem!
słodko. Prędzej, prędzej, uciekajmy! Prędzej! No, wskakuj! To jeszcze nie koniec, Tip! Jeszcze nie koniec, moja panno! Jak na wielkim cudoptaku, w świat lecimy na cudaku. Ciepły wiatr owiewa czoło i przyjemnie, i wesoło. Na wyścigi z barwnym ptakiem, on na skrzydłach, my cudakiem.